Mbuo mangc Ging-Sou naaiv nor, yie zorqv norm yiem the book of Mark chapter 1 verse 35 to 37. Oc, maaih camv norm verse nyei oc, mv baac yie an norm hnangv. Mbuo nyei habit oc, mbuo nyei eix leiz mbuo zoux, mv yiem mbuo nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh nyei eix leiz mbuo zuqc hnangv haaix nor oc. Mbuo mangc taux naaiv, brushing our teeth oc, drink a cup of coffee in the morning. Okay, for most of us. For me, I don't drink coffee, so I would just say it, but scrolling down up front, the first thing we see, okay, when we get up in the morning, the first thing we came home, or the first thing we do, we just grab our phone and we just go through Facebook, right? You know, this is part of a habit, okay? First thing we wake up, it's part of our daily life, okay? Dongh deix jauv mbuo zoux nyei jauv oc, mbuo nyei eix leiz fai dongh mbuo lungh ndorm zanc mbuo jiez sin fai mbuo buoz njormh fai, mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc nzaaux mbuo nyaah. Fai maaih deix baav nor mbuo nyei eix leiz nor mbuo jiez sin daaih nor mbuo zuqc mingh buoqv coffee daaih hopv oc. Mv deix jauv maaih deix baav nor mbuo ndamv muonz jiex mbuo jiez sin daaih gorngv taux deix jauv naaiv hnamv daaih jangx gorngv zuqc ganh hnangv nor oc. Mbuo mingh bungx yiez fai hnangv nor nor mbuo zungv zuqc grab mbuo nyei phone daaih check ga'hei, you know. Maybe at 3 a.m., maybe I'm missing something in Facebook, you know. Always like mbuo nyei habit, you know, kind of addicting naaiv. Mbuo gunv zuqc mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc zorqv open Facebook daaih mbuo check mangc gaax mbuo miss haaix nyungc oc, check through our email, you know. Deix jauv naaiv part of mbuo nyei daily life, part of mbuo nyei maengc aqv. Caux mbuo nyei maengc mbuo ziangh mv deix habit naaiv, mv deix eix leiz naaiv. Deix baav nor mbuo buov nyei mbiaauc nyei mienh oc, mbuo nyanc hnaangx mingh ngaanh fai ni, mbuo mingh wedding fai ni oc, mbuo mingh naaiv jaa-yinh fai ni, mbuo nyanc ninh hnaangx nor, deix mbuo nyei habit naaiv mbuo buov nyei mbiaauc mienh nor mbuo ndongc haaix zuqc cuotv mingh ga'nyiec mingh buov daaih nyei mbiaauc nor. Hnangv gorngv mv buov nyei mbiaauc mienh oc, mv baac maaih in nyei, gorngv mbuo nyanc ninh ga'naaiv nor, mbuo nzemx nyaah guenx wuov deix naaiv, mbuo ndongc haaix yaac zuqc maaih norm nyaah sin daaih bun mbuo. Mv maaih nor mbuo daaih lorz bieqc lorz cuotv nyei oc, mbuo zuqc nzemx mbuo nyaah norm habit naaiv yiem mbuo oc. We all have oc, mbuo nyei habit naaiv, yietc dauh dauh nyei habit naaiv, mv fih hnangv oc. Ask yourself this question oc. Are the habit that you are have living, are living a habit of a Christian life oc? Mbuo se mangc gaax mbuo naaic gaax norm คำถาม mbuo ganh, naaic gaax mbuo ganh, dongh mbuo nyei norm eix leiz naaiv, mbuo ziangh nyei mbuo nyei norm eix leiz naaiv, mbuo maaih nyei norm eix leiz naaiv, naaiv se eix wuov sienx Yesu mienh nyei eix leiz fai oc? Sienx Yesu mienh nyei fiem-fingx fai? Mbuo zaah mangc gaax norm question naaiv, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mbuo nyei eix leiz mbuo maaih naaiv. Mv gunv mbuo zoux norm nyungc ga'naaiv eix leiz, mbuo ganh yietc dauh dauh mienh nyei eix leiz fih hnangv oc. Mbuo mangc gaax mbuo nyei eix leiz naaiv se benx Yesu mienh nyei eix leiz fai mv zeiz oc? Mangc gaax. So what is a habit, okay? A habit is something we did over. Nyungc habit naaic nyungc eix leiz naaic nyungc oc. Eix leiz naaic dongh mbuo zoux nyei oc, mbuo oix zoux, mbuo oix zoux nyei. Maaih deix mbuo mv oix zoux, mv baac mbuo ganh zoux mi'aqv nyungc aqv oc. Mbuo ganh zoux mi'aqv nyungc aqv. Yiem mbuo nyei maengc, dongh haaix zanc mbuo zoux, zoux jienv mingh oc. Hnangv jangx gorngv jiex daaih nor, nyei eix leiz oc, nyei eix leiz naaic yie mv buov mbiaauc, mv baac yie nyanc ga'naaiv mingh haaix ndau naaic, I have to bring a toothpick, okay? I can, for some reason oc, gorngv nyanc liuz ga'naaiv mv duqv toothpick oc, mv duqv nzemx mbuo nyaah naaic, haiz mv benx yiem, haiz mv kuv yiem oc, oix zuqc nzemx nyaah, okay? Norm habit naaic bun mbuo, mv baac mangc gaax mbuo nyei habit, okay? Mbuo nyei habit maaih deix baav we at home, mbuo zoux nyei habit, we shouldn't do oc, fai mbuo zoux nyei jauv daaih haiz nyei fai oc, mbuo zoux nyei daaih mv gorngv aqv. All of us have a habit, okay? That oc, mangc gaax mbuo nyei habit naaiv haih zoux daaih mbuo nyei norm habit naaiv, mbuo haih guangc duqv fai mv haih guangc duqv. Norm habit naaiv gunv taux mbuo nyei maengc fai haih gunv taux mbuo hmuangv doic fai oc? Haih zoux taux mbuo nyei hmuangv doic fai haih gunv haih zoux mbuo nyei maengc fai bun mbuo mv bieqc hnyouv nyei doic camv fai oc? Maaih deix baav mbuo nyei habit oc, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo fu'jueiv fai ni, mbuo nyei auv fai ni, mbuo nqox fai ni, ninh mbuo buatc mbuo norm habit, mbuo maaih norm habit, maaih norm eix leiz, ninh mbuo mv oix, mv baac ninh mbuo adjust to it, right? We know we don't like this habit. Oc, mbuo ganh fih hnangv nyei, mbuo maaih norm habit mbuo hnangv mv oix, mv baac mbuo ganh haih tiuv, weic zuqc naaiv yiem caux mbuo nyei maengc nyei oc, mbuo aqc mbuo tiuv oc, mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo mangc gaax mbuo nyei norm habit naaiv, mbuo norm eix leiz naaiv, mbuo norm fiem-fingx naaiv, se benx Ziouv Yesu mienh nyei oc, sienx Ziouv Yesu mienh nyei fiem-fingx fai oc? What is a Christian life? A Christian life is that we are no longer seeking satisfaction through a sinful lifestyle, but now surrender to God and His will for our life. Nyungc sienx Yesu nyei mienh ni oc, sienx Yesu nyei maengc ni oc, mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc ni hnangv haaix nor? Mbuo sienx Yesu nyei maengc naaiv, mbuo mv zeiz gorngv ei lorz mbuo zingh lorz mbuo nyei, dongh mbuo hnyouv hanc nyei oix nyei, ei mbuo nyei hnyouv lorz nyei oc, ei mbuo ganh nyei baamh gen nyei cong-mengh mbuo zipv daaih nyei, daaih puix daaih haih tengx duqv mbuo oix fai? Dongh naaiv baamh gen nyei zuiz zoux bun mbuo maaih zuiz fai zoux mbuo dorngc nyei jauv, baamh gen nyei jauv naaiv. Mv baac sienx Yesu nyei oc, sienx Yesu nyei maengc, sienx Yesu mienh nyei maengc naaiv, mbuo zuqc mau nyungc oc, mbuo zuqc surrender, mbuo zuqc nyungc, mbuo zuqc mau bun Ziouv Yesu. Mbuo zuqc laengz Ziouv Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Liuz mbuo nyei maengc naaiv mbuo zingh mbuo lorz mbuo longc daaih zoux puix ei ninh nyei eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz gorngv ei mbuo nyei eix, mbuo oix hnangv nor, mbuo zuqc zoux hnangv nor. Naaiv se mv zeiz mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc muangx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc lorz ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zimh lorz ninh nyei eix yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo haih ziangh daaih puix duqv oc, horpc ninh eix yiem mbuo nyei maengc oc. A life of prayer, right, should be one of the habit of a Christian life. Ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei hlo dauh naaiv, Maako nor, Mark chapter 1 verse 35 naaiv. Mbuo daux gaux, mbuo daux gaux nyei jauv. Mbuo daux gaux jauv naaiv is one of the most important thing in our Christian life, okay? A habit for us Christian to have. Mbuo daux gaux naaiv gengh benx norm jienv haic nyei eix leiz fai biomv-fingx yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh naaiv. Mbuo mangc gaax caux hnyungx, mbuo mangc nyei Ging-Sou naaiv, ih hnoi buatc mbuo mbuox mbuo yiem naaiv, yiem Maako Sou naaiv da'yietv zaang 35 yiemc, 37 yiemc nor, ninh mbuox mbuo, mbuo mangc gaax. Da'nyeic ndorm nziouv nyei oc, lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx, yiem wuov daux gaux. Simon caux jienv ninh nyei doic cuotv mingh lorz. Lorz buatc ninh mbuo gorngv, Zuangx mienh haaix dauh yaac lorz meih oc. Mbuo Ziouv Yesu. Mbuo mangc gaax deix buo yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo buatc taux naaiv oc, Ziouv Yesu, lungh ndorm mv gaengh njang nyei ziangh hoc, nziouv ziangh hoc, the first thing oc, ninh mingh zoux, ninh mingh lengh, ninh mingh dorngx lengh nyei, okay? Ninh faix norm dorngx lengh nyei, lorz norm dorngx lengh nyei, mv baac ninh sau bun ninh duqv maaih ziangh hoc daux gaux caux ninh Die, duqv caux ninh Die gorngv waac. Ninh maaih ninh nyei hnyouv nzauh fai hnyouv buonc hnyouv fai ninh qiemx zuqc nyei, okay? Ninh find a place leih dorngx oc, ninh mingh daux gaux caux ninh Die, okay? Naaiv bun mbuo duqv buatc jienv haic yiem mbuo nyei maengc, okay? Mbuo dauh dauh sienx Yesu mienh, mbuo dauh dauh benx ninh nyei mienh, okay? Mbuo yaac lungh ndorm nziouv zungv lungh ndorm jiez sin daaih, mbuo mv gaengh njang nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc lorz norm dorngx, oix zuqc lorz norm dorngx oc, find a place, a quiet place where you and God could be alone, okay? Where you can talk to God, okay? To bring your heart to Him, whatever it is, okay? It may be something bothering your heart, right? It may be your need, okay? It may be your thankful heart, okay? Mbuo zuqc lorz norm ziangh hoc daaih bun meih haih jiu tong caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Hnangv ih zanc naaiv jienv bun mbuo Ziouv Yesu oc, mbuo Ziouv Yesu norm nziouv naaiv, naaiv jienv bun ninh oc, bun mbuo duqv buatc naaiv. As we see the scripture, right, we just read, our Lord Jesus Christ is doing the most important thing in life early in the morning. Jangx mbuo duqv doqc deix i ziex yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo duqv buatc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh duqv zoux nyungc jienv haic yiem nyei maengc, jienv haic yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv buatc dongh mbuo lungh ndorm nziouv nyei, mbuo jiez sin daaih, daauh nyungc mbuo zuqc zoux nyei oc, mbuo zuqc mingh lorz mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Okay, mbuo zuqc lorz ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc. Every morning we should sense the need, the desire, the joy and the power of God's love when we are talking to Jesus, okay? Every morning, right? Every morning we should have that desire, have that need, have that joy when we think of that, hey, you know, ih ndorm jiez sin daaih, nyei hnyouv gengh maaih njien-youh, nyei hnyouv yie za'gengh oix, nyei hnyouv yie gengh maaih hnamv, weic zuqc ih hnoi jiez sin daaih yie maaih maengc ziangh jienv. Yie lorz norm ziangh hoc, zorqv norm ziangh hoc daaih, yie mingh caux nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu, duqv caux ninh gorngv waac, duqv gorngv nzengc nyungc-nyungc duqv kuonx nyei hnyouv nyei, bun ninh duqv muangx, duqv haiz, duqv hiuv, duqv yie qiemx nyei nyungc-nyungc yiem nyei maengc, yie buangh zuqc nyei zeqc naanc, ga'naanh nyei jauv, yie haih bun mbuox ninh. Nyei wuom-mueic liouc njiec nyei m'zing, liouc njiec nyei hmien, ninh haih tengx yie sortv nqoi. Yie za'gengh a'hneiv haic maaih njien-youh haic nyei hnyouv yiem nyei maengc, weic zuqc yie maaih dauh Ziouv Yesu yiem nyei maengc, yie haih duqv caux ninh gorngv waac, yie haih duqv mbuox ninh, ninh haih duqv hnamv yie, yie haih duqv hnamv ninh. Mbuo zuqc lorz, mbuo norm nziouv, mbuo zuqc lorz norm ziangh hoc daaih. We pray because we love God, okay? Not because we need something from God. Naaiv gengh zien haic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo za'gengh benx ninh nyei mienh, okay, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo Ziouv deix yiem mbuo nyei mienh, zoux yiem mbuo nyei maengc naaiv deix naaiv, mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh naaiv weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daux gaux, okay, taux ziangh hoc, oh man, yie daux gaux lorqc, yie qiemx zuqc aqv, nyei baengc hlo haic, okay, yie qiemx zuqc gong aqv, okay. Well, it's good, meih lorz daux gaux lorz Tin-Hungh lorqc, but not because what we need, okay. Mbuo daux gaux mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac weic mbuo hnamv ninh, weic ninh zoux mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei domh mienh, mbuo mingh lorz ninh, okay. That's the first thing in our heart, the most important thing. Mbuo daux gaux naaiv because mbuo hnamv ninh, mbuo lorz mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh. We cannot live a godly life unless we live a prayer life oc. Mbuo zaah mangc gaax norm joux waac naaiv zien nyei mbuo nyei maengc. We can't live a godly life unless we live a prayer life oc. Mbuo mangc gaax oc. Gorngv how can you live a godly life, right? How can you become a Christian, find out you are a Christian, if you don't live in a prayer life? How does that make sense oc? Mbuo zaah mangc gaax, mbuo mv haih live a godly life naaic. What is a godly life, right? A godly life doesn't mean like you don't sin, you sin, right? Because we live in a sinful world. Sin will come, temptation will come. We will step on the sin that we don't want, we not, mbuo mv caux bouc caaiv zuqc, mbuo se zoux zuqc dorngc nyei mbuo nyei maengc oc. Mv baac mbuo nor, how do we live a godly life? Gorngv mbuo mv daux gaux caux Tin-Hungh naaic nor, mbuo mv daux gaux caux Tin-Hungh naaic nor, mbuo mv caux ninh gorngv waac naaic, mbuo hnangv benx godly life. Weic zuqc mbuo zanc-zanc mbuo mv jangx zuqc ninh hnamv nyei mbuo nyei maengc. We all live in a world of temptation, burden, filled with burden and sin. Okay? A prayer life keeps us connected to God and sensitive to His will. Sensitive to His will naaic. Okay? That's the most important. That's why we have prayer life. Okay? His purpose and His plan for our life. Mbuo zanc-zanc mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh naaic, haaix zanc yaac bun mbuo jangx jienv, bun mbuo faix fim jienv, faix fim jienv mbuo jangx jienv mbuo haih zoux dorngc nyei jauv fai, mbuo mv horpc zuqc mingh zoux nyei jauv fai oc. Mbuo nyei hnyouv haih baeng mbuo mingh naaiv baamh gen nyei jauv fai. Mbuo haaix zanc daux gaux jienv. Gorngv mbuo nyei maengc mbuo yietc hlaax nyieqc yietc hlaax nyieqc mbuo zei jienv oc, zei jienv daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haaix zanc maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix zanc singx jienv ninh hnamv oc, haaix zanc lorz jienv ninh hnamv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haih nitv fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo nyei maengc mbuo daaih mv daux gaux mienh, mbuo mv daux gaux mienh, you don't pray, you don't give thanks to God at dinner time, at meal time. You don't give thanks any time, okay? Maybe even though you go out, you go walk, you go fishing in your life, mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic, mbuo maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc naaiv ziangh hoc naaic, mbuo mv zuqc daaih jiu-baang gorngv, O, yie zuqc daux gaux fai, O, yie nyanc hnaangx ziangh hoc yie daux gaux laengz Ziouv Tin-Hungh. Cuotv liuz mv deix ziangh hoc mbuo yaac zuqc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv daux gaux, okay, mbuo mv haih mv daux gaux mienh, okay, mbuo mv oix daux gaux mienh, mbuo nyei mv daux gaux fai nor, mbuo mv haih yiem nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo mv haih yiem nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor, when will you ever talk to God? When will you ever come to His presence? Other than when you pray, well, when you kneel down, set a time, a private time, a place that you pray to God. That is the only time you have, okay, connected to God. Mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo mv daux gaux naaic, mbuo hnangv zorqv norm ziangh hoc. Mbuo mv zeiz zorqv norm ziangh hoc, dengh jeiv ziangh hoc daaih mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Mbuo hnangv duqv caux yiem ninh nza'hmien. Gorngv mbuo mv daux gaux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux hnyouv zoux hnyouv mbuo mv daux gaux naaic, mbuo daaih mv jangx caux Ziouv Tin-Hungh aqv. Ninh mv yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh nyei eix, ninh nyei eix, ninh hnamv yiem mbuo maengc naaic, mbuo mv jienv taux mbuo, mbuo la'kuqv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei lorqc, mv baac mbuo mv daux gaux, mbuo mv zanc-zanc daux gaux lorz ninh naaic, ninh nyei eix yiem mbuo nyei maengc naaic, ninh leih go leih go jienv mingh. If we don't pray, right, we aren't living in a godly life, right? If we don't trust God, we are not going to pray. That is true. I think that's very true. You know, God want, trust God with all our heart, not with our own world understanding that we achieve. Okay, we achieve through the world. Okay, trust God. Okay. Naaiv zien nyei oc, yie hnamv daaih zien nyei. If we don't trust God, we are not daaih aqc nyei oc. Gorngv mbuo mv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo mv daux gaux. Does it make sense? Right? We think about it, right? Gorngv mbuo mv bungx hnyouv oc, for instance, mbuo mv bungx hnyouv norm building will stand, we're not gonna sit in here, right? Weic zuqc mbuo bungx hnyouv, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo ceng Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv norm building naaiv, norm biauv-ngorc naaiv mv haih mbaang nqaatv mbuo. Mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, mbuo se daux gaux. Mbuo bungx hnyouv, mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc, mbuo se daux gaux. Gorngv mbuo mv sienx gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih longx, mbuo buangh zuqc nyei zeqc naanc, mbuo mueic liouc njiec ndau oc, ninh haih tengx mbuo sortv, mbuo mv gaengh daux gaux, mbuo mv gaengh lorz ninh. Weic zuqc mbuo sienx, mbuo bungx hnyouv ninh, mbuo sienx gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, gengh zuqc taux Ziouv. Ninh maaih qaqv haic, ninh zeix naaiv baamh gen, zeix naaiv baamh gen bun mbuo. Ninh zeix mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo se dangh gueic jienv nza'hmien daux gaux. Because of trust. Because of trust, that trust come with faith oc. Mbuo sienx oc, mbuo nyei sienx fim, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo yiem mbuo nyei sienx fim sienx cuotv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx ninh, ninh hnamv, ninh hnamv bun mbuo. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh nziaamv oc, ninh nziaamv liouc jienv bun mbuo naaiv. Mbuo sienx naaic, Mbuo mv zeiz sienx gorngv, o, mbuo ganh hiuv nyei cong-mengh fai mbuo ganh hiuv nyei banh zeic fai dongh naaiv baamh gen, mbuo yiem jienv naaiv baamh gen njaaux mbuo daaih fai mbuo zuotc duqv daaih nyei, mbuo ganh nyei hnamv, mbuo ganh nyei understanding. Mv gorngv mbuo ganh trust mbuo nyei, mbuo baamh gen nyei, mbuo ganh trust ganh nyei hnyouv, mbuo ganh cong-mengh, mbuo lorz duqv daaih, mbuo haih duqv daaih naaic, mbuo zoux jauv mbuo zoux dorngc jienv mingh. Mbuo zoux dorngc jauv mbuo ganh maiv lamh maiv qaqv jienv mingh, weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo baamh gen nyei jauv naaic mbuo zoux daaih, mbuo zoux daaih ei mbuo nyei eix mi'aqv. Mbuo cong-mengh naaic mbuo zoux daaih gorngv, o, meih, yie hiuv duqv naaiv lorqc, horpc naaiv horpc nyei lorqc, weic zuqc yie ei yie ganh nyei hnyouv mi'aqv. Gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv, meih ei meih nyei hnyouv, mv dauh ei mv dauh hnyouv, mv dauh ei mv dauh hnyouv, mbuo mv haih zoux horpc dauh nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo ganh zungv zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Yietc dauh yietc dauh mienh mangc mv fih hnangv. When we trust God, we will have an intimate relationship with Him. Intimate relationship with God is that we are talking to God. We listen to God. God listen to us. We obey God. God will guide us through our life. Gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, mbuo haih duqv maaih lengc jeiv haic nyei oc, haih jiu tong caux ninh. Haih jiu tong caux ninh naaiv, mbuo haih duqv caux ninh gorngv waac. Mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc ninh yaac zueiz jienv ndau, ninh baeng jienv norm muangx mbuo, mbuo qiemx ninh. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac zuqc muangx mbuo Ziouv Tin-Hungh. Gorngv mbuo bungx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo muangx ninh oc, mbuo ei ninh eix zoux, ninh zuqc dorh jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih maengc ziangh jienv baamh gen naaiv, mbuo ziangh mbuo maengc hnangv nor, ninh goux jienv dorh jienv mbuo nyei maengc. Ask yourself, if you are trusting God, how do you know you are trusting God, right? Mbuo naaic gaax mbuo ganh, zaah mangc gaax mbuo ganh. Naaiv zien haic bun mbuo nyei habit, mbuo nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc daux gaux yiem mbuo nyei maengc oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo zaah mangc gaax mbuo maengc, mbuo daux gaux nyei fai? Mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo naaiv hiuv duqv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo naaiv hiuv duqv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. How are you worrying about anything right now in your life? Mbuo naaiv hiuv duqv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zaah mangc gaax, maaih mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv hnangv dorngx, dongh haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex fai nzauh nyei yiem mbuo nyei maengc, maaih hnangv dorngx fai? If you have a place in your heart, right, filled with worry, maybe in that place you are not trusting God. Is that true? Right? Mbuo zaah mangc gaax oc. Mv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo maaih jienv nzauh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Maaih jienv nzauh jauv mbuo nyei hnyouv maaih norm dorngx, mbuo maaih nzauh nyei jauv zueiz jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Maybe norm dorngx naaiv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mbuo maaih jienv nzauh naaiv, mbuo mv trust gorngv ninh haih tengx mbuo, mbuo mv daux gaux bun ninh nor. Gorngv mbuo za'gengh bungx hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo za'gengh trust mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Mbuo nyei gamh nziex nyei, mbuo nzauh nyei, mv gunv haaix nyungc baac, yiem taux mbuo nyei hnyouv naaiv, ninh yangh taux mbuo hnyouv naaiv, mbuo maaih dorngx an jienv ninh nza'hmien nyei zeiz, weic zuqc naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei nzauh nyei, weic zuqc naaiv benx Ziouv Tin-Hungh ปัญหา nyei oc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx gorngv, mbuo trust ninh gorngv, ninh tengx mbuo liuc leiz nzengc mi'aqv oc. Mv baac gorngv mbuo maaih jienv norm gamh nziex nyei naaiv, mbuo zuqc mbuo jouh mbuo ganh nyei baamh gen nyei cong-mengh, jouh mbuo ganh nyei baamh gen nyei qaqv, mbuo ganh jouh mbuo ganh nyei banh zeic mbenc oc, zorc mbuo norm nzauh nyei jauv, norm worry naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv zeiz oc, naaiv weic zuqc mbuo mv gaengh bungx hnyouv nzengc, mbuo mv gaengh trust ninh yiem mbuo nyei maengc. So meditate on the word of God. Where is God private time with you? Mbuo zuqc meditate God's word. Mbuo haaix zanc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix zanc jangx jienv ninh meditate naaiv, haaix zanc mbuo yaac meditate naaiv, mbuo haaix zanc yaac gorngv zueiz jienv naaiv mbuo hnamv, mbuo jangx jienv, jangx jienv ninh nyei waac, jangx jienv, jangx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, dongh haaix norm ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu nyei maaih norm lengc jeiv haic nyei ziangh hoc, duqv caux meih, duqv caux meih jiu tong, duqv caux meih gorngv waac yiem meih maengc oc. Where is God, right? God private time with you. Where is God private time with you? Ninh duqv, mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv maaih norm ziangh hoc, ninh maaih norm jeiv ziangh hoc fai? Maaih qangx zuqc caux meih jiu tong fai? Maaih qangx duqv daaih hnamv meih fai? Maaih qangx daaih duqv dongh meih nyei wuom-mueic liouc njiec ndau, dongh meih nyei nzauh yiem meih nyei hnyouv, dongh meih nyei zeqc naanc naaiv, ninh duqv daaih caux meih fai, daaih tengx meih fai? Meih duqv set norm ziangh hoc fai norm ziangh hoc naaiv, meih duqv meih lorz Ziouv Yesu daaih bun ninh bieqc yiem meih maengc tengx meih fai oc? Mangc gaax oc. Mbuo zuqc obey God, alright? Mbuo jienv naaic bun mbuo, mbuo zuqc daux gaux, mbuo nyei habit, mbuo nyei eix leiz, fai mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei maengc dongh sienx Yesu mienh naaiv, mbuo da'yietv mbuo zuqc daux gaux. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo zuqc trust ninh. Da'faam nyungc mbuo zuqc obey ninh oc, mbuo zuqc obey ninh, mbuo zuqc muangx ninh. We have chosen to follow Jesus Christ, we have to obey God. The reason we do not have the habit of Christian life is because we have chosen the world. Hnangv gorngv mbuo mv maaih naaiv deix eix leiz, dongh jangx mbuo gorngv mbuo oix zuqc maaih daux gaux nyei eix leiz, oix zuqc maaih bungx hnyouv nyei eix leiz, oix zuqc maaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei eix leiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu naaiv. Se gorngv mbuo mv maaih naaiv deix eix leiz yiem mbuo nyei maengc naaiv, weic zuqc mbuo bun naaiv baamh gen oc, mbuo ginv naaiv baamh gen nyei fiem-fingx, mbuo ginv naaiv baamh gen nyei eix leiz daaih yiem zuqc mbuo nyei maengc. Mbuo dangh mv maaih deix eix leiz, bun mbuo mv jienv daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh. Lomh nzoih nziouv nyei jiez sin naaic mbuo mv jienv oc, mbuo mv zorqv naaiv ziangh hoc daaih caux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mbuo mv bungx hnyouv ninh yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc nyei baengc fai zeqc naanc fai kouv fai yiem mbuo maengc, mbuo mv bungx hnyouv gorngv ninh haih tengx duqv mbuo. Ninh za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, maaih qaqv haic ga'tengx mbuo. Mbuo yaac mv muangx ninh waac oc. Mbuo mv ei ninh eix zoux. Mbuo ei mbuo nyei eix zoux, dongh zoux dongh mv bun mbuo nyei hnyouv njien-youh, dongh mbuo nyei hnyouv hanc eix nyei, mbuo maiv ei jienv mbuo hnyouv zoux, weic zuqc naaiv baamh gen baeng zuqc mbuo mingh oc. We have to surrender our life to the indwelling of the Holy Spirit. When we get up every morning, we all should ask God to fill us with His Holy Spirit. Mbuo dauh dauh mbuo zuqc zorqv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc bun Ziouv oc, bun mbuo nyei maengc bun wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, wuov dauh Ziouv naaiv, da'faam dauh naaiv Singx Lingh naaiv, daaih ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc. Ndorm-ndorm mbuo jiez sin mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz, yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo ndorm-ndorm mbuo zuqc tov Tin-Hungh naaiv. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh mienh, mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, mbuo dauh dauh gan ninh nyei mienh oc, mbuo dauh dauh benx ninh nyei mienh naaiv. Se gorngv mbuo laengz zipv gorngv Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax bun meih, bun yie oc, bun mbuo naaiv, mbuo maaih Ziouv, mbuo maaih Singx Lingh oc. Da'faam dauh naaiv Singx Lingh ziangh jienv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei maengc. We all who follow Jesus, okay? We all who believe on God, Jesus Christ, we all who belong to Him have been sealed by the blood of Jesus Christ. We all have the Holy Spirit indwelling in us. Mbuo dauh dauh oc, mbuo dauh dauh duqv zipv Ziouv Yesu, ninh nyei nziaamv oc, ninh nziaamv gaax jienv mbuo nyei maengc, gaax jienv mbuo nyei liuz zuqc daic, bun mbuo nyei lingh, mbuo nyei liuz zuqc nzauh. Mbuo duqv maaih Singx Lingh ziangh jienv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc, gunv jienv mbuo nyei maengc nor zoux. When we choose to disobey God, we choose to sin against the Holy Spirit, who is within us, which God has sent into our life. Gorngv mbuo dauh dauh mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc naaiv baamh gen baeng zuqc mbuo mingh, nduov zuqc mingh, zoux bun mbuo norm hoz mbuo mv muangx Ziouv Yesu, mbuo zoux dorngc Singx Lingh nor. Mbuo zoux dorngc Singx Lingh naaic, weic zuqc Ziouv Yesu Tin-Hungh, mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh paaiv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Mbuo doix-dekc taux Singx Lingh naaic, Singx Lingh yiem nyei dorngx mbuo nyei mba'nziu, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh yiem nyei dorngx cing-nzengc nyei dorngx, mv maaih waaic, mv maaih zuiz nyei dorngx, mv maaih la'hopv nyei dorngx. Mv baac mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv ei, mv muangx ninh, mv mbuoqc ninh. Mbuo ei naaiv baamh gen, mbuo muangx naaiv baamh gen, yiem naaiv baamh gen gu'nyuoz, ziangh naaiv baamh gen gu'nyuoz, dorh zoux taux ninh nyei sin dingc, se mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mv cing-nzengc daaih. Mbuo doix-dekc taux mbuo nyei Singx Lingh mi'aqv. Mbuo mv muangx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. So we are never alone, right? Because the Holy Spirit indwell us. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc depression, mbuo buangh zuqc stress yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc kouv nyei yiem mbuo maengc, mbuo buangh zuqc zeqc naanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc baengc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz yiem jienv ndau mbuo zueiz naaiv haaix ndoqc gorx, ga'naanh gorx yiem mbuo nyei maengc, mbuo jangx jienv duqv la'kuqv. Singx Lingh ziangh jienv yiem meih, Singx Lingh caux meih yiem jienv norm ziangh hoc, weic zuqc Ziouv Yesu paaiv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo yietc liuz mbuo mv alone, mbuo mv zeiz benx yietc dauh mienh ndoqc mienh yiem mbuo nyei maengc oc. So maaih mv deix habit oc. Mbuo nyei mv deix eix leiz mbuo zuqc maaih daux gaux, mbuo zuqc maaih bungx hnyouv, mbuo zuqc maaih muangx Ziouv Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc maaih cheerful giving. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo yaac zuqc maaih fongc horc nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Maaih fongc horc gengh cing-nzengc nyei fongc horc, gengh mbuoqc duqv nyei fongc horc. Mbuo fongc horc zinh nyaanh bieqc jiu-baang fai ni? Mbuo fongc horc mbuo ziangh hoc zoux Tin-Hungh nyei gong fai ni? Mbuo fongc horc mbuo ziangh hoc dongh mbuo zuqc daaih goux jiu-baang fai ni? Mbuo maaih fu'jueiv faix fai, mbuo maaih fu'jueiv fai, mbuo maaih domh mienh gox fai oc. Mv gunv hnangv nor baac mbuo zorqv mbuo ziangh hoc naaiv mbuo gaengh hneiv nyei daaih fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo maaih zinh nyaanh fongc horc daaih orqc, naaiv daaih fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zorqv mbuo ziangh hoc daaih mbuo yaac zuqc fu-sux, mbuo naaiv yaac fih hnangv nyei fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo gengh zuqc mbuoqc duqv, mbuoqc duqv bun Tin-Hungh, za'gengh a'hneiv, a'hneiv nyei, gauh hmien njang nyei bun Tin-Hungh oc, fongc horc bun Tin-Hungh, bun nyei ziangh hoc, bun nyei zinh nyaanh. Weic zuqc mbuo a'hneiv, mbuo zuqc maaih ziangh a'hneiv nyei fongc horc bun Tin-Hungh nor. Weic zuqc mbuo a'hneiv nyei fongc horc bun Tin-Hungh naaiv, mbuo laengz zingh gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo laengz zingh gorngv ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc ninh ceix bun mbuo daaih nyei, mv gorngv mbuo hmuangx doic, mbuo fu'jueiv, mbuo zinh nyaanh, mbuo jiu-baang oc, Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. Tin-Hungh fungx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo oc, goux bun taux mbuo dongh ninh nyei mienh. Zoux hnangv nor mbuo a'hneiv mbuo daaih bieqc mbuo jiu-baang, mbuo liuc leiz mbuo jiu-baang. Hnangv nor a'hneiv mbuo zuqc goux mbuo jiu-baang oc, mbuo zuqc liuc leiz mbuo jiu-baang. Mbuo maaih zinh nyaanh mbuo zuqc fongc horc bun jiu-baang oc, zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziangh hoc fai ni, mbuo zoux domh mienh fai ni, mbuo zoux ong zoux gux fai ni oc, zoux fu'jueiv fai ni, Tin-Hungh ninh fungx ninh mbenc bun mbuo. Mbuo maaih domh mienh mbuo zuqc goux domh mienh, mbuo maaih fu'jueiv mbuo zuqc goux fu'jueiv, ninh bun ninh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo yaac zuqc maaih norm habit, jienv haic yiem norm habit naaiv bun mbuo guangc zuiz oc, forgiveness naaiv. Norm eix leiz norm fiem-fingx naaiv, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh naaiv, mbuo zuqc maaih mv deix fiem-fingx, mbuo zuqc maaih mv deix eix leiz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc daux gaux, maaih daux gaux, maaih bungx hnyouv Tin-Hungh, maaih mbuoqc duqv Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc oc, yaac maaih gengh mbuo gengh a'hneiv yiem mbuo nyei maengc, maaih a'hneiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gengh maaih a'hneiv yiem mbuo maengc, mbuo zuqc fongc horc mbuo ziangh hoc fai mbuo maengc bun Tin-Hungh oc. Mbuo yaac zuqc maaih guangc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Mv deix yietc zungv naaiv jienv bun mbuo sienx Ziouv Yesu oc, habit fai mbuo nyei eix leiz fai mbuo nyei fiem-fingx oc, mbuo sienx Yesu. Guangc zuiz naaiv aqc haic bun mbuo oc, aqc haic bun mbuo. Weic zuqc guangc zuiz naaiv, mbuo zuqc guangc zuiz. Mbuo zuqc guangc zuiz naaiv, mienh zoux mun bun mbuo liuz, mbuo dangh gorngv zuqc guangc zuiz. Haaix dauh zoux mun bun mbuo, mbuo guangc zuiz naaic mv aqc oc. Yie hnamv haaix dauh gorngv aqc nyei, aqc haic. Mienh gorngv oc, mbuo guangc zuiz gorngv haaix nyungc gauh easy? Guangc zuiz gauh easy fai? Fai meih tov zuiz gauh easy oc? Yie gorngv tov zuiz naaic gauh easy oc, mv baac guangc zuiz naaic aqc haic. Weic zuqc guangc zuiz naaic mienh dongh mbuo hnamv nyei mienh maah, ninh mbuo se haih zoux mun bun mbuo. Maiv gorngv mv deix mienh naaic mbuo mv hnamv ninh mbuo oc, ninh mbuo mv haih zoux mun taux mbuo, ninh mbuo mv haih mun taux mbuo nyei hnyouv. Doesn't matter oc, mv gunv taux mbuo. Weic zuqc ninh mbuo haih mun taux mbuo naaic, mbuo hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo bun ninh mbuo duqv longx. Naaiv forgiveness oc. Gorngv mbuo guangc zuiz naaiv mbuo mv zeiz gaax. Ga'sie mienh zoux mun ninh mbuo naaic, mienh gorngv, O, yie tov zuiz meih oc, yie zoux dorngc naaiv meih mi'aqv oc, yie zoux dorngc naaiv. Mbuo done, right? Daaih siangx nyei, right? Hnangv nor naaic daaih siangx nyei, right? Hnangv nor, it's up to you. You can forgive me or not forgive me. That's up to you oc. Between you and God now. Because I ask you to forgive me oc. Meih ganh, is it fair, right? Mbuo hnamv daaih naaiv aqc bun mbuo oc, naaiv forgiveness naaiv. Mv baac mbuo zuqc guangc zuiz. Weic zuqc naaiv mbuo gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh mienh, weic zuqc ninh guangc bun mbuo oc, mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo norm ndaangc nyei hoz oc, mbuo norm ndaangc nyei hoz, mbuo norm ndaangc, mv baac Ziouv Yesu guangc bun mbuo. Mv gunv ndaangc nyei aqc, mv baac mbuo zuqc guangc oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc guangc. Mbuo guangc tov Tin-Hungh ceix jienv mbuo guangc. Dongh zoux bun mbuo nyei hnyouv mun gengh aqc bun mbuo haih guangc deix naaiv, mbuo tov Ziouv Yesu daaih tun mbuo, dorh jienv mbuo. Mbuo nyei wuom-mueic zuqc liouc njiec ndau, zuqc ndiepv njiec ndau. Mbuo zuqc guangc nyei zuiz naaiv, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo sortv mbuo nyei wuom-mueic oc. Mbuo zuqc guangc duqv bun mienh, weic zuqc mbuo oix zuqc guangc, weic zuqc mbuo benx ninh nyei, weic zuqc mbuo oix zuqc maaih ninh nyei Ziouv Yesu nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu nyei eix leiz yiem mbuo maengc. Mbuo zuqc hnangv Ziouv Yesu, ninh guangc nzengc bun dauh dauh. Mbuo yaac zuqc guangc nzengc bun dauh dauh oc. Mv deix fiem-fingx, mv deix eix leiz yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh naaiv, gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv maaih mv deix jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zaah mangc gaax mbuo za'gengh benx Ziouv Yesu mienh fai mv benx nor. Gorngv mbuo mv deix ndorm mbuo hnoi-hnoi mbuo mv maaih ziangh hoc zorqv ziangh hoc daaih daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, jiu tong Ziouv Tin-Hungh. Are you a Christian or not? Mbuo hnamv zaah mangc gaax, meih se sienx Ziouv Yesu mienh fai mv zeiz oc. Maiv gorngv meih mv muangx, meih mv bungx hnyouv Tin-Hungh, meih mv bungx hnyouv Tin-Hungh gunv meih yiem, gunv meih oc, meih mv bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh gunv meih nyei maengc, mangc gaax meih se benx Ziouv Yesu mienh fai oc. Maiv gorngv meih mv mbuoqc duqv muangx Ziouv Yesu nyei waac, mv muangx, mbuoqc mv duqv muangx Ziouv Yesu gunv meih nyei maengc, mv ei jienv ninh eix zoux jienv mingh, mv ei jienv ninh eix zoux jienv mingh, mbuo se benx ninh nyei mienh fai mv benx oc. Mbuo yaac mv muangx mv ei gorngv mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh ninh ceix fuqv bun mbuo daaih. Nyungc-nyungc se benx ninh nyei oc. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo jiu-baang ninh nyei, mbuo daaih liuc leiz ninh jiu-baang, mbuo daaih liuc leiz mbuo jiu-baang doic, mbuo liuc leiz mbuo hmuangx doic mbuo fu'jueiv naaiv, ninh ceix daaih bun mbuo, bun mbuo maaih qangx liuc leiz oc. Mbuo yaac zuqc maaih guangc hnyouv oc, maaih guangc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Mv deix naaiv jienv haic oc. General habit for us Christian people, our Christian life, okay? Our Christian oc, mbuo nyei habit, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei leiz deix naaiv, mbuo jienv haih bun mbuo dongh dauh dauh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih deix daaih bun mbuo haih duqv nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo haih duqv nitv fatv Tin-Hungh, bun naaiv baamh gen bun zuiz mv haih baeng zuqc mbuo, mv haih nduov zuqc mbuo. Gorngv naaiv nor ziangh hoc mbuo haih daux gaux jiex lungh ndorm zanc jiez sin, mbuo daux gaux first thing we do in our life oc. When we get up, mbuo maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc haih tauv norm baamh gen nyei qiex yiem mbuo nyei sin naaiv, bieqc mbuo buoz-zorng naaiv, mbuo daux gaux Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Liuz mbuo duqv nitv, duqv ceng Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo duqv jienv Tin-Hungh daaih yiem jienv mbuo maengc nor, laengz zingh Tin-Hungh mbuo zungv daux gaux.